Икеле иеть важодсь дежурной частьсэ оперативной дежурноень лездыцякс. Фатясь, участковойтнень пек вадря коллективесь, улить тосо чаво таркат ды сёрмадстсь отделс прянь ютавтомадо яволявтома. Ней уш кеменде ламо иеть важоди участковоекс, а участказо аволь вишкинетнень эйстэ. 23 эрямо таркат, малав кото пель марто тёжат эрицят. Эрьвась эсензэ обуця, стакачи марто. Каждый день не получается, конечно, участкасо эрсеме, потому что и вот сейчас еще кадовинь старший участковый таркас роботамо, то есть кавто участкань еще мелезэнь тусь роботась. Конечно, эрси истят стакачить, иной раз кинень-бути ломанентень теят меяк паро, и сат кудов, и тонстеть кода-бути на душе вадря. Велень эрицятне сеедьстэ пшкалить тензэ эсь юткова сёвномань коряс мирденть симемась истя жо аволь меельце таркатнесэ. Александр Михайлович а капши сёрмадстомс беряньстэ прянь ветицятнень лангс яволявтомат. Бажи кортнемс мартост, а нолдамс тевтнень седе тов. Од ломантнень марто снартни кортамс сынст кельсэ, ансяк сестэ сонзэ парсте чарькодьсызь. Начнешь мне аламошка здесь прям ты снова возвеличивать, то никак не поймет. А те на равных марту кортат уже и сын понимают, он тесно, и тон сын естественно понимаешь. Мон мерян, потому что мы как бы вот начинаем молодежь марто до сих пор общаюсь, и проблем никакой не возникали мартос. Кудосо эсензэ учи Елена низэ ды кавто эйкакшонзо Екатерина ды Дмитрий. Юткошканть вечки ютавтомо спортзалсо. Пурнась велень эйкакшонь пильгеоскань команда ды ней недлязонзо кавксть вастневи мартост ютавтни тренировкат. Улить кавто образованиядо башка арси прядомс Ицялонь педагогонь колледжень физической воспитаниянь факультетэнть. Вечкан эйкакш марто общаться. Как бы и до сих пор якан спортзалс, мартост налксетяно футболсо, минек минсенек команданок ули. И стараюсь, вот, ну, мне нравится эйкакш марто общаться, и как бы стараюсь сынст подтягивать, аламошкеде мельган. Минек съемочной группанть ульнесь покш мель ваномс, кода юты участковоень важодема чись. Полициянь пунктсто ардтано Протасова велес. 50-60 километров, наверное, эрси, что за день ардат. Сави тейнев и Ицялкав ардомс. Тельня сейчас остатка кавто колмо иеть велесэ весе велетнева чистямо начали киланготнень, как бы уже улияк арась истямо, что килангось апак чистя. Киланготне всегда чистят. Протасова велень поселениянтень кандовить зярыя велеть. Таго-зярдо велесь ульнесь покш, ней кода те лиссь, ламо косо сон чамсь. Теке марто участковоентень эряви содамс, мезе од теевсь велесэнть, кодат улить эрицятнень стакачист. Теде корты велень поселениянь прявтонть марто. Найдет какие-то слова, чтобы и не повысить голос, и слова, такие слова, которые, ну, людей и разговорят. Очень порядочный человек. Все у нас в селе к нему относятся очень хорошо. Здоровье, чтобы все в жизни получалось, чтобы дома было все-все отлично, чтобы дома не переживал за работу, что у него там все слажено, а на работе не переживал, как дома. Кода кортыть течинь героесь, сонензэ эряви содамс аволь ансяк велень эрицятнень, содасы мейсэ сынь эрить, кодат тевть топавтыть. Эрьвантень бажи муемс лембе вал, а кинь кирдемс тевсэ. Сон соды, участкасонзо седе ламо сыре ломанть, аволь эрьвась тевень коряс лавшо шумбрачинь кувалт пачкодеви райцентрас, секс ламотне пшкалить участковоест туртов. Александр Михайлович зярдояк а отказы, топавтсы энялдомаст. Участковоесь минек кармась роботамо уже шкась талай ламо ютась. Первой читнесэ сон невтизе прязо очень парсте. И сейчас вара работы на своей и постоянно работы очень парсте. Весе мне помоги, обращаемся вместе. Не дай бог, берянесь, всегда помогите. Спасибо тензэ. Истя ютась Покш Игнатбуень участковоенть важодемань вейке чись. Эсь сельмсэ неинек Мордовиява внутренней тевень министерствань прявтонтень эрицятнень пельде сёрмань кучомась те аволь стяконь тев. Елена Полшкова, Сергей Надин, Кулят, Покш Игнатовань буе.